mängid seal Tootsib ja tuleb päris kõrge ootlik pall ja seekord tähes, seekord on Valmer seal vastas. Selle suhteliselt piinlikult jäävad pikali. Madarilt hea pall sinna valla ja seal on nüüd võimalus, aga Valmer taas tõrjetööd teeb. On seal ja kas läks kannaga kuusse lükkama seda? Tuleb pall kasti tagasi ja... No, Deniss Malov lööb, aga võtab korral off ära ja nüüd oli viga, näitab Grigorjev Šomkov. Ootame!